Croeso I chi, Eurwen Hulmston. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Beth ydy eich swydd? Dwi'n asesydd allanol i'r cynllun ysgolion Iach ac yn mynd o amgylch ysgolion yng Nghymru ac yng Ngwynedd Môn a Conwy I edrych ar waith yr ysgol Iach. Ydych chi'n mwynhau nid eich gwaith? Dwi'n enwedig pan ydych yn dod I ysgol fath ysgol Cefn Coch lle mae pawb mor groesawgar a pawb mor hapus. Ydych chi'n meddwl bod prosiect ysgol Iach yn effeithiol? Dwi'n tybio I fod o. O siarad efo'r disgyblion heddiw, oedden ni'n clywed mor bwysig ydy gwaith fel enghraifft cadw'n ffit, yfed dŵr, a'r gwaith ydych chi ar fi'n gwneud ar becynnau bwyd iach amser cinio. Felly mae o'n gweithio dwi'n tybio. Dros y flwyddyn dwytha, pa ysgolion ydych chi wedi ymweld â nhw? Gormod I fedru rhestru nhw fan hyn, sy'n ni yma tan amser te. Ond dwi wedi bod yn Sir Gaerfyrddin, yng Nghonwy, yn Sir Fôn, ac I lawer o ysgolion Gwynedd, felly teithio go bell weithiau. Oes gennych chi syniadau am prosiect diddorol I datblygu ysgol Iach yng Nghefn Coch? Efallai un peth fasach chi medru gwneud ys ni feddwl ydy bod chi'n edrych ar y polisïau ysgol a gwneud nhw yn fwy addas I chi fel plant, fel bod gynnach chi bolisi amgylcheddol I chi fel disgyblion, neu polisi bwyd a ffitrwydd, neu polisi diogelwch I chi fel disgyblion, fel eich bod chi hefyd yn deall y polisïau. Nw'n ei wneud yn siŵr I ddeitha Mr Glyn. Da ni symud i'r uwchradd y mis Medi, oes cynllun tebyg yn yr uwchradd? Oes, mae ysgolion uwchradd, yn enwedig y ddwy ysgol, mae blant disgyblion Cefn Coch yn mynd iddyn nhw yn gwneud y cynllun. Mae ychydig yn wahanol yn yr ysgol uwchradd am fod yr ysgolion yn fwy, ond mae o'n gweithio yn yr ysgolion uwchradd hefyd. Ac wythnos nesaf, dwi'n mynd I ysgol uwchradd I wneud asesiad cenedlaethol I cam 6, sef y lefel uchaf fedrwch chi gyrraedd yn y cynllun. Cyn diwedd y tymor, da ni'n gobeithio gwneud fideo cadw'n heini'r disgyblion i'w ddefnyddio bob dydd Mawrth a dydd Iau am 15 munud. Beth ydych chi'n feddwl am y syniad yna? Wel, am syniad da. Os ydy o'n fideo da, efallai sa'ch chi'n medru rannu o trwy roi ar y we mwyn I ysgolion eraill gael I weld o hefyd. Oherwydd dwi'n meddwl bod o'n syniad gwych. Diolch. Sut byddwch chi'n cadw'n heini? Cerdded gan fwyaf, cerdded a weithiau mynd ddim I fyny mynyddoedd uchel, nid fel y Wyddfa, lle buoch chi wsos diwetha, ond cerdded un on y môr, cerdded ar hyd y creigiau, ond dim byd rhy wyllt erbyn hyn. Lle ydych chi'n mwynhau mynd I gerdded? Dwi'n byw yn Nefyn, felly mae gennym ni lawer iawn o fannau hyfryd I fynd I gerdded ar hyd y traethau, ond hefyd dwi'n hoffi cerdded mewn coedwig. Mae coedwig yn le braf I fynd am dro, dwi'n teimlo. Dych chi'n licio neu chydig bach o seiclo hefyd? Dwi wedi bod yn gwneud, ond dwi'n gweld y ffyrdd mor brysur erbyn hyn, na dos gynnau'n bach yn ofnus am fynd allan ar y ffordd awr ar feic erbyn hyn. Beth yw eich hoff fwyd? Bwyd Eidaledd dwi'n rhyw feddwl. Bwyd Eidaledd a pysgod. Pysgod dwi'n hoff iawn o pysgod a bwyd Eidaledd a hoffi mynd allan I fwyta mewn gwesty Eidaledd. Pan gai siawns. Beth fyddwch chi'n ei fwyta fel byrbryd? Ffrwythau, llysiau, dwi'n hoff iawn o lysiau amrwd. Dwi'n hoff iawn o foron, heb I coginio. Yn fwy hoff o foron amrwd nag ydw I pan maen nhw wedi cael coginio. Ond ffrwythau fel arfer, mefus o'r ardd ar y funud, dyna beth dwi'n hoffi fwyaf. Dwi'n hoff iawn o mefus. Da iawn, mae'n dda I chi. Sut byddwch chi'n ymlacio? Dwi'n hoff iawn o wnio a gwneud gwaith llaw, gwrando ar gerddoriaeth a darllen as ni feddwl. Dyna'r hoff bethau. O, a coginio. Hoff iawn o coginio. Ydych chi'n cystadlu yn rhyw fath o cystadleuaeth efo eich gwaith? Wedi cystadlu efo gwaith llaw
o'r blaen, ond ar hyn o bryd, braidd yn brysur i fedru gorffen ni'n byd erbyn cystadlaethau yn anffodus. Diolch am eich cyfweliad. Yn radio Clwb Cefn Coch a pob lwc yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi, a dwi wedi mwynhau bod i'r ysgol yn fawr iawn. Diolch.